Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 26 tarík Epril 2025. Ónorari Rohingya EMC mottí foila cúrur mazé koumi hotát mazé ekkán guramikká hotá. Ar hotá lamba hísabe, gonlanir hotá totá táile táile, no táile nai, ekka lamba hísabe, ekka bec gorí no fúniba deri. Zibátti zorurot asé, íba ki no fúni táibo né. Toh koumor hotát ekkán hotá asé dé, hala koum dóille moiror baade dóra foré. Yián kiyólla hoóidde yián hoói fare né, hotá uggúa hotá nái. Hala koumoré honómikká fásaito mone hoilé, mani soudani, ítarar demake moiror baade ham no goríbo. Kiyá moiror baade lóti tará zure. Beci sóor uçe dé manúic. Beci ebadotkar manúic hala koum beci issá. Toh ei hísabe sóor uçe dé tálla, azi no óite óite ítarar aiyom mori aiyé. Desur uddóil, mani azzu añdá mikká. Dinbór desur uiyé, dessúa hoó de iriwa desur uiyé, dinbór haware lati marer, bogare lati marer, enget. Moirot óite óite ítare beggúne lati mare, íte no deké. Étalla íte moiror age age honómikká zaiyóre gasór dhéla loi mozbut gorí tíyai zagói. Lora no foré. Hotá inottú hodún hotá asé. Diyan hotá. Soudani dóille moiror baade. Tuáñra, de asé, manúic endilla de ehón zamanar mazé ar dóilla, ek dóilla hoilé ar dóilla gorí boói táke de soudani. Toi, de asé, inor bútore hodún hotá asé de, hotá in fúnilo. Ehón mamala Rohingyar, Bangalor, Pakistanor, Hindustanor, Chainar, Bormar, beci biyankuwal óiye mamala héçe bútore. Beci hótornak mamala óiye. Toh buzó, beci sotorot no báibo. Fet fetta zore rasta hóraf gorí, nek cúagi beçiyain ziín asé. 24 gónta gar uore dulusa zor táke, bosóre bosóre fuaiyó biyar, gar zoró gar zor, beçar fúañti gomó gom, gumó gum. Hotá buzón né? Toh endilla boni faida no óibo. Tuáñra ze hísafor muhábbot dahór, muhábbot, endilla muhábbot dahó, ziyánor mazé hotá fúna foré de yían fúno, tuáñlla no hoói de hotá yían, eçe muhábbotot zaiyóre no milai goi. Kiyá tuáñtte ahol nái, biyahol nái, kiccú nái, tuñí uggúa gadá goru. Kiyá, uitálla hoói de híin uddá tuñí tuáñr fiçe uore loi zaiyóre báfor goi de tálla ba. Toh hoitó saidde ki, mamala ziín Arkanor Rohingya Musolman, Mog, China, India, Pakistan, Bangal, Borma, eçe ekkán dhoóñr ekkán jong óbor mukot mazé bazi ókkol. Gom gorí buzi fara gorí buijjó sin. Eçe ekkán dhoóñr jong óbor mukot mazé. Añárar zibá sordar saab, íba yá age hoóil. Boicó Ataullah sábe age hoóil. Hóde añára, zodi se añárar hók añáráre no de de óile, agagura oin dóri zaiboi. Añárar hók añáráre no de de óile, agagura, Borma agagura zoli zaiboi, dhákor dukór dec asé de, ín uddá zoli zaiboi. Keén hoilde, hóde dhákor dukór dec asé de, ín uddá zoli zaiboi. Toh ASEAN olaye barbar, barbar yíanor enzar diyat táikkil. Arkanor mamala ziyán asé, yían Rengun faraibó, kintu Thailand, Malaysia, Thailand, Laos, de asé China, wagaira wagaira, border mazé zedún dec asé, beggúnot fara zaibo. Endilla gurutur maramari ói zaibo. Hotá yían 2-3 bosór baade fítina ódode mukot foijjé. Aziya só halot endilla soledde. Pakistane 48 gónta thaim diyé. Pakistani ókkol eçé zará asó, 48 góntar bútore saf gorí zogói, 2 din. Héndilla Hindustane thaim diyé. Ene, héndilla Hindustaniyo thaim diyé, Hindustani ókkol eçé bútore asó de manúic ín 1 góntar bútore neli zogói. Na, lorai óibo. Endila fezamezi age yó bicí motta óil, mogor dase larái no. Hindustan, Pakistanor manúic buzonor manúic. Etolla larái no, tíai zagói. Kiyá duni decor nuksan óibo. Etolla buzabuzi flag meeting gore ítara. Tíai zagói. Te ebarotte oinno oinno barottú baró dhake aiccé. Toh Hindustane faní eri no der, Pakistan fúai zargói. Toh endilla teilla hodúlla oinno oinno barottú baró ki aiccé, dhake aiccé. Toh larái ebbere hañsá hañsá ói barottó, no? Hé ere bútore hotá bekkín no aní de, ere video kissú besi óre añárattú foicá háma foribó. Etolla hotá Bangalor edde Arkanor, dase, Mogor, ere Amerikar folana dase na, inor hodún hotá roiye, in video ar uggwá besi ó. Tóile Hindustan Pakistan larái bazibo né? Yián ekkán beci dhoóñr hotá. Iín éçe soler de no mosala. Mosala éçe soler de no, mosala dure soler. Cinar border ot soler de mosala iín. Iín tulota óiyo, iín border Hindustan, Pakistan, Cinat, ar Arkanot, Borma, Bongalot, iín bekkúa solibo diya. Larái ibá iín bekkúa solibo de. Ene hon har saidot zar, hon hallo hotá hoór, iín hodún beci bútore hotornak hodún ciz soler. Toh kissú kúli ere hoileyo, zeddúr demake dóri eriya ze kissú kúli ere hoile, yíanore tuáñra dase morigiyói en hoiyóre elan goríba ya. Fattirkilla, fitino morigiyói en hoiyóre elan goríba. Etolla buliyóre añár motolob óiye de video beson. No? Iín tuáñra buzógoi, no buzógoi, híinor honó ki nái. Tóile Hindustan Pakistanor uggwá kéla soler de ibát, mumkin larái óitou fare, óittor fisót. Filmiya 70 dahá zar larái óibo de. Óittor fisót, 40 fisót no óibo de, héndilla dahá zar de. Dui din thaim diye, dui dinor mazé zodi flag meeting ó, e kulor manúic, o kulor manúic meeting ó, kissú somjouta, yani kissú buzabuzi ó, ezzonor gín ezzone manibo, ezzonor gín ezzone manibo, héndilla zodi ó, tóile kissú óit fare de. Noóile, noódde óile, Pakistan de Hindustan beci larái dhoóñr óibo. Larái dhoóñr óibo hoódde ére uggwá Imran Khan táite uggwá pelinot, uggwá pelinor pailet uggwá pelin fúçi zaiyóre zam mari ére fuijjíl, ítare dóri hoddin bade abar duñrai diyé Hindustanot. Ítar kissú boyan neille. Íte kissú boyan. Íte de uggwá armir pailet hísabe. Toh, ítar kissú boyan neille tuáñra. Pakistanot, Hindustanor mazé 150 korul manúic. Pakistanor mazé 30 korul manúic. Ítara muti dile ítara dufi zaibo, héndilla ekkán tuáñra buzó de óile yián tuáñrar golot. Pakistanor teknoloji Hindustanottú baró 70 fisót beci bála. Pakistanor sorkari teknoloji zibá asé, Hindustanottú baró beci, 70 fisót bála. Teknolojir mazé Pakistan héddur uore. Toi hé hísabor uore ar hóde larái za forer en hoilé Hindustanor militari, Hindustanor militari fena fena age. Toi fena fena age iyóre cutti lo. Fena fena age en hoódde mani ítara militari honó training asé, noóile ítara eggúa extra banaiye, zibár zoriya tara cutti fa. Larát zaibar agottí gaalamor buli hoi siriyalot ziín asé, gaalamor de ocúk de buli hoiyóre ítara háthi zagói. Toi larát za forer hodún ziíne noiya moitina goille nosine híin larát zagói. Toh ze pailet zibá niki dóra foriyóre firi giyói, íte hoódde tuáñra ze hísabor sabonor guri háiyore fena fena ago, cutti loibolla larát za foribó buli. Toh Pakistanor mazé ziín guragara ziín 30 kurul manúic asé, zedún asé, 30 kurulor mazé 25 kurul manúice bonduk dóriyóre larái goróinna, jan doinna, ítara cóhid óiye. Ítara morile cóhid. Tálla tuáñrar ham no, tuáñra fena fena agiba. Ítara ham cúru goille tuáñra loi tara loi no goijjó. Buzabuzi goró, flag meeting goró. Aijjó hono eddur no foóñse, baki raha endilla solera. Fir Arkanor, Bongalor, Bundrabonor, ziyán Bandorbon asé, e Bundrabonor, Hindustanor, Amerikar, Bormar, Mogor. Dusra bidiyur mazé beci kottor mamela soler ene. Beci kottor mamela soler bútore. Ki óit fare yián? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.